Aprobado na kansang-guniang panlungsod ang Naga City Child Protection Policy na magiging basihan kan tamang pagsimbag asin lakdang sa pagresponde sa mga issue, kaso asin kahandalan kan kaakian sa syudad. Pighaman ang resolusyon ni Committee on Children Chairman Elmer Baldemoro na pig-uyunan ka Naga City Council for the Protection of Children asin mismo ni Alcalde Leni Robredo. Ipig sa irarom sa serye nin konsultasyon, workshop asin pag-aadal kan mga opisina kan gobyerno lokal, laman kan polisiya ang mga panundon sa tamang pagtrato kan media, manungod sa kaakian, panundon sa social media, pagtaong proteksyon sa kaakian sa oras nin emerhensya, tamang proseso kan pagmanihar nin kaso, magin ang polisiya sa Naga City Children's Home as in Information and Communications Technology. Sa kusog kan resolusyon, laom na urog na matatawan atensyon ang pangangaipo as in proteksyon sa pang-aabuso kan kaakian kan Naga. Naaprobahan po kang sangguniang panglungsod ito pong resolution na nag-aaproba as in nag-aadaptar sa Child Protection Policy na ini po pigaman kang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children in consultation with the offices and agencies involving children. Ito pong mga opisina digdi sa City Hall asin mga ahensya kang gobyerno na katubang po kang lokal na gobyerno kang Naga para sa pagprotehir kang mga kaakian. So ito pong Child Protection Policy yun ang magiging pulisiya kang lokal na gobyerno kang Naga manunungod sa mga kaakian. At Naga Ngunyan. Ika ako, kita ang Naga. Ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo, ang Naga Ngunyan. Sa ngaran kan sa kuyang pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.